hello ci leuleu ni maw. Ina, PowerPoint bawl dan a zom pai ni ina. Tu ina, data pan, data pen simple taka chart bawl maw. Tu ina data pana pivot chart bawl ding. Pivot chart cih tak ciang ina, kha thum ciang khat vei ci ahi zong, kha guk ciang khat vei ci ahi zong, tua dana bawlte pen pivot zat kul maw. Ina data pai leuleu ni maw. Data pai ni ina, tun en pen den, hi, a masa i hih pen kha sim, tuna kha thum sim a bawl nuam. Tua i tak ciang ina, pivot chart bawl theih nang ina hih data teng select leng ol pen maw. Tua pan ina insert a pai leng, ya, pivot chart ci om ding maw, pivot chart. Tua pivot chart mek leng, ya, data range pen ong, aman, ya, select sa i ciang a, i select dan mang lak pah maw. Tua hi ina existing worksheet pen hi tung ding hi ina, nawngkai hi ina new worksheet la ni maw. Tuna ei deih pen bang hiam cih leh kha sim hi lo ina, tuna kha thum sim khat vei ta maw. Tua ina, tua le i sumpi deih i ciang a, tua tegel tel ding maw. Kha thum sim le sumpi tel ding. Tua ina, kha thum pen amah variable ahi ciang ina, hi lam a koih ni. Tuna mang kitel khin ci ni maw. In hih pen kha thum sim a khat vei aman ong gawmsak ahi ve. Ina data te i et nop le ya maw. I kum masa kha thum sung pen teng 7 val kingah. Tua ciang ina kha li pan kha guk dong pen teng 5, kha 7 pan kha 9 dong pen teng 6 cih dan. Tua ciang ina kha 10 pan 12 dong pen teng 7 le tul 80 cih dan. Tua dan ina aman auto a nana gawm pah ahi ve. Tua ciang a la pivot pen lem mahmah. Ina dena dan ina i exist te a min guang leuleu ni maw. And hi i bawlna, i bawlsa dan in exist te a min guang ding. Tua i guan ma deuh ina, ya, hi a unit pen thousand in laih ni maw. I laih ngeina sa dan mah in laih ni. Tua hi ina i laih theih nang ina, ya, format axis a pai ding, tua ciang axis option a pai ding, tua pan display unit a pai ding maw. Display unit a pai ding ina, hi pen thousand tel ding. Tua hi le amah thousand a kitel ding. Tua khit tak ciang ina, ya, design a pai ina, chart a, a min axis te a min guang ni maw. In veilam pan pan ni ina, kha thum sim sumpi. Tul a sim ci pah ni maw. Tul a sim. Ina hi thousand pen phiat zo ni. In tua ciang ina, ya, title pen Full Gospel kha thum sim sumpi tul a sim 2023 ci pah maw. In tua khit ciang hi total pen la khe ni ina, ya, x axis a axis title guang leuleu ni maw. Hi pen kha thum sim khat vei ciang ina kha thum sim maw, kha thum sim hi ding. Tua hi in tua ciang ina a kisam pen bang hi lai hiam cih leh label kisam maw. Ya, a sum phazah a dawk lilet ding an deih, tua ciang label en leuleu ding. Label pen a bar i a tung a koih ni maw, outside end a koih ni maw. Tua hi ina kha thum ciang khat vei hi a. In teng 7 val, teng 5 val, teng 6 val, teng 7 val cih dan a maw. In tua hi pen en koi a koih leuleu ding hiam cih leh PowerPoint tung a koih leuleu ding. Tua ciang a right click ding, copy ding maw. Tua ciang i PowerPoint tung a copy paste pah ziau lo ding, paste special tel ding maw, paste special tel ding a, a hoih penpen SVG maw, PNG zong om ding, TIFF zong om ding, ahi hang ina hi PowerPoint a ding ina hoih penpen SVG tua tel ni. In denai, a beisa i kigensa dan mah banga, mani hi ciang ina ut ma kai zo lo ding hi, a kil pan kai ding ina, tua khit ciang shift len kawm ding maw, shift len kawm ding ina kai ding. Tua hi le amah kisia lo ding maw, i man kisia lo ding.